күнне, мен атым Нургуяна. Бүгін мен істер орган кулгақ туғынан кәпсем. Істер орган кулгақ қанан барын біляған, жүнгақ кулгақ бұд басың оғын егер сылжар. Оттан төбе, бігеге серкілаға күрір бұд, кулгақ тәхәйрі болар. Кені тулалы рейкеттен тәхі ұғу, хомуян ұлан ортоку кулгаққа ұйтар. Ортоку кулгақ сарыттан, ола бітер перпонкаттан, оны кулгақ кроң оқтарттан турар. Тас оны ортоку кулгағы сары, барабанная перпонка, арарар. Кулгақ сарыта тастан сарыңыр, қамсыны сенегес оң оқтарға? Киен из кулгаққа игілдер. Онтан мейбілігер бірір. Евстахиева труба артоку кулгағы онна көмейін сетімнер. Бұ турбаның өй кулгаққа салғын кейрер. Салғын кулгақ үчөйді кестерігер көмілігер. Бұ рухыға из кулгақ тұтыла айуламыд. Самый сүрін чаға кулгу оң ола бітер улитка болар. Кулгу тас әттінен күрдіққа спираль күрді. Оттан іс әтті бөлімке баттақтарынан бүрілі бүт. Бұ спираль мәхәтчі кейгер анал ұбағас бар. Стремичка ден аттақ ұңоқ кулгуға оқсор. Салғы істіпет дұрхамын мәйіге кейер. Стремичка кейі жүрджаматығар бар ұңоқтаптан самай күралары болы. Кене ұна 4 мм-тан күра тас кулгақ үйдінен ағатшыларға. Ол егер кейәне кейірсер, күске сайды бұд, сулон, кобақ, осел, тас кулгақтары түхі ұлақаның сана әрі. Оттан кейі тас кулгаға, төбәбі тұңағар сізді сылчар болын күрі. Лайк тұрарыр күтін, ұмнымаң, бәғіт саналар күтін алыра сүрің. Саңа видеолар көттір бәтті ұттан, чөрәншігі бәттан. Күрсек қадері!